Soj qab saib na, tus no yog Ntxawg Muas tus nyuj txho, tus tod yog, soj qab saib nrau cov khub no nyuj ej nyuj seem na. Yog kuj nyuj nrau kuj lam txawj kub tas zog li na. Nrau kiag li no lawm. Nrau kiag ib kub li qhov nej pom no na, thev tas zog. Luam kiag li no lawm. Phooj ywg Ntxawg Muas tus no yog tus nyuj nrau lawm, raug zoo tshaj plaws na. Raug kiag nqe kiag teg lawm thiab. Ua rau tus dub nres tsis tau lub zog kiag li, thiab nres tsis tau lub ntsis kub kiag li na. Ntaus sib zog tas zog li na, raug kiag ib kub li no thiab. Tsis tau ntshai kiag li, phooj ywg Yim Lauj tus no ib tug thev mob tshaj plaws thiab, nrau los zog zoo tshaj plaws thiab na. Tsis yooj yim thiab. Kuj tau luam tus txho los ntse kiag hauv plawv tshav no lawm. Soj qab saib saib yuav nrau li cas ntxiv na. Tus txho kuj tau nqe tus dub ob peb teg lawm. Niam siab siab xwb na tus dub no. Raug kiag ib kub ntxiv thiab. Txawj tas zog li phooj ywg Ntxawg Muas tus no. Tsis tau ntshai, thev mob tas zog li phooj ywg Yim Lauj tus no. Tsis tau ntshai kiag li na. Raug kiag ib kub ntxiv thiab. Ua rau phooj ywg Ntxawg Muas tus tau yeej kiag li qhov no lawm. Phooj ywg Yim tus kuj tau txav tawm li no na. Ua tsaug rau ob tug tsev nyuj na.